Ech fannen et wierklech exzeptionell, datt esou vill Proffen sech fir dat heien engagéieren, datt se sech fir Europa interesséieren an datt se dat och un déi Jonk wëlle weiderbréngen. Dat ass absolut wesentlech. Ech hunn de Kontakt gutt fonnt. Ech fonnt, et waren interessant Froen do an ech war wierklech frou, dat heie kënnen ze maachen, well dat erlaabt och a Valeur ze setzen, dat Engagement, wat d'Proffen hunn. Mir hunn an Detail iwwer verschidde politesch Froe geschwat. Do ass et ëm Votte gaang, iwwer Rettung am Mëttelmier, et ass iwwer Är Aarbecht gaang par rapport zu de Mënscherechter am Vietnam. Dat si Froen, déi léissen sech net an engem engem oder zwee Tweeten erklären oder op Facebook an deem engem oder anere kuerze Post. An dat, wat fir mech e bëssen hänke bliwwen ass, ass, dass et eng immens pedagogesch Erausfuerderung ass, dat de Leit, a virun allem de jonke Leit ze erklären, wéi dat dann am Alldag leeft. Jo, ech si jo selwer Proff, also ech hunn, an a leidenschaftlech Proff, ech hunn d'Impressioun, ech wäert dat mäi Liewe laang bleiwen. Ech fannen et, fir mech war dat Allerwesentlechst, datt een déi Jugendleche weist, datt se mussen sech hir Meenung selwer maachen. Si musse kënnen eppes liesen a kucken, ob dat wouer ass oder net. An net d'Saachen einfach esou huelen. An d'sozial Medien hautzudaags sinn an där Hinsicht mat Momenter Gëft. Se si gutt an ech si wierklech frou, dat et se ginn, well et kann een op Saachen opmierksam maachen an e ganz breede Publikum opmierksam maachen op Saachen, déi ee soss net kéint. Mee et muss een d'Saache wierklech mat Fangerspëtzegefill upaken an ech fannen, datt d'Proffe bal déi bescht sinn, fir dat kënnen weiderzeginn. Mir mussen intellektuell éierlech bleiwen an dat ass wesentlech, wa mer wëllen eis Demokratie verteidegen, well wa mer net méi kënnen op d'Wourecht opbauen, wann ee kann egal wat soen an dat gëtt wéi eng Wourecht eriwwerbruecht, dann kann eis Demokratie net méi, net méi fonctionnéieren. Si berout op, wann een eppes seet, dann ass dat esou, a wann et deen anere seet, weist, dat dat net wouer ass, dat een dat dann och gesäit.